Donc ce que je vous propose, c'est de lancer avec moi des comptes. Alors je ne sais pas, j'ai pas vu avec Christelle, vous souhaitez, on démarre à combien le décompte? 10. À 10. Alors on y va tous ensemble. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Palissade. Le lecteur est un héros. Derrière la palissade. Avec le mot palissade, j'écris parapluie. Avec le mot palissade, j'écris parapluie antarctique. Avec le mot palissade, j'écris parapluie antarctique lavande. Avec le mot palissade, j'écris parapluie antarctique lavande Islande sensation sourire. Avec le mot palissade, j'écris parapluie antarctique lavande Islande sensation sourire admiration dormir écoute. Plume, avec les images, se serpente au devant d'Éole. Pour aller lire, il suit son amour d'enfance. Pour faire plaisir à son ami, elle va aller le rejoindre, lui proposer de lire une histoire. Il accepte, il suit l'aventure. Son expérience lui servira-t-elle, ou son amour du voyage? De tous les souvenirs de l'enfance, lequel lui reviendra? Délivrez-nous du livre. Je vous salue, livre! Je vous salue, livre! Dans la ramée avec les mésanges! Avec les mésanges! Les merles! Je vous salue, livre! Dans la ramée avec les mésanges! Les merles! Les merles! Les mésanges! Je vous salue, livre! Maintenant et à l'heure de nos rêves! À l'heure de nos rêves! Avec les mésanges! Avec les mésanges! Les mésanges! Mon ange! Un livre de papier en retard. Un livre de papier en retard à cultiver. À cultiver. Un livre de papier en retard à cultiver pour rien. Un livre de papier en retard à cultiver pour rien dans une armoire. Avec de l'encre sur l'arbre. Avec de l'encre sur l'arbre. Un livre de papier en retard à cultiver pour rien dans une armoire avec de l'encre sur l'arbre.
livre de girouette, en catimini, à reculons pour les pieds de nez, les grimaces, mais aussi l'amour et les fous rires. Un livre dans tous ses états, avec des poches sous les yeux. Un livre sur ma peau, comme toi. Et ces mots mangent ma bouche. Un livre contre tout ce qui est contre, pour toujours, sans nuages, sans ombre, sans dessus-dessous, bref, un livre pour t'aimer tous les jours, comme au premier jour. Le livre du premier câlin. Il parle du premier regard échangé, du premier bisou, il y a 15 ans jour pour jour. Il est moelleux comme un édredon. Il se lie à l'infini. Il sent le parfum de la naissance, de la première odeur. Il est écrit en areux. Inventaire sans queue ni tête. Le livre du premier jour des vacances. Quelle matière? Slip de bain, forme aussi. Combien de pages? 10 pages. De quoi parle-t-il? De la préparation des bagages, avec la liste des objets à ne pas oublier. Ne pas oublier PQ, lampe de poche, allumettes, lessive liquide, bassine vaisselle, éponge, corde à linge, brosse à dents. quelle langue? Bulle, bulle, poisson, poisson, poisson. T'en as pas marre Sûrement. Mais de quoi? de rester sur l'étagère des BD? Mais on est des BD. Justement, je voudrais changer, me transformer. Mais en quoi, Madame Lintello? Je serais plus heureuse en livre documentaire sur les animaux. Que tu es bête. Et toi, en quoi voudrais-tu te transformer? Je pourrais dormir tranquille, sans être dérangé par mon voisin, ma voisine. Secret de palissade. J'ai peur. J'ai peur des nuages. Et j'ai peur du temps gris. Savoir s'abandonner. De l'enfant. Lequel lui reviendra? Enfant, enfant toujours. Enfant, enfant toujours. Enfant toujours, toujours. J'ai peur de moi. J'ai peur du temps qui change. J'ai envie que mon chien revienne. J'ai peur de rien. J'ai peur. J'ai peur. J'ai peur du mensonge. J'ai peur du mensonge à la plume. J'ai peur du mensonge à la plume d'oie. J'ai envie. J'ai envie. J'ai envie. J'ai envie d'avoir des tas d'envies. J'ai envie d'avoir des tas d'envies. Des tas d'envies qui nous mènent en bateau. J'ai envie d'avoir des tas d'envies qui nous mènent en bateau. Un, 2, 3, j'ouvre les bras. 4, 5, 6, tu t'enfuis. 7, 8, 9, blessure. 10, 11, 12, j'écris un livre pour retrouver ce que j'ai perdu. 13, 14, 15, tu reviens.
1, 2, 3, je te vois. 4, 5, 6, et j'existe. 7, 8, 9, tu me rends jalouse. 10, 11, 12, c'est la fête à l'amour. C'est la fête à l'amour. La fête à l'amour, c'est la fête à l'amour. C'est la fête à l'amour. Un jour, caché derrière la palissade de mon voisin, j'ai découvert ce qui allait changer ma vie. J'avais 6 ans et je m'en souviens encore comme si c'était hier. Elle était belle, charnue. Son corps était ferme. Je ne savais pas qu'elle allait me donner autant de plaisir. Je comprenais pourquoi le voisin avait monté cette immense palissade pour empêcher le monde de la voir, de la désirer, de la lui voler. N'écoutant que mon courage, je me suis jeté sur elle et je l'ai empoignée. Elle était délicieuse, cette pomme. Un jour, j'ai franchi la palissade qui séparait le village du Maroc. Ce fut compliqué, mais j'ai persévéré. Et là, j'ai découvert un monde merveilleux, rempli de lettres qui formaient des mots, et ces mots racontaient plein de choses, des histoires, l'histoire, mon histoire, et aussi des couleurs, plein de couleurs. Ces couleurs me parlaient. C'étaient les siennes. Elles faisaient partie de ma vie, ou alors allaient faire partie de ma vie. Toutes ces choses abstraites sont devenues ma culture, et un être s'est épanoui. C'est comme ça que je suis devenu un citoyen de l'univers. Les larmes de la folie. Le jour où je suis né, j'ai crié. Le jour où j'ai rencontré votre maman, elle a crié. Le jour où tu es né, tu as crié. Le jour où ta sœur est née, elle a crié. Le jour où l'on vous a tous rencontrés, vous n'avez pas crié. Il giorno più lungo è quando si ha niente da fare. E quando sa ha niente, quando sa ha niente da fare, Un libro di tortura. Un libro di tortura. Non mi dirai addio. Non mi dirai addio. Non mi dirai addio. Addio. Le jour le plus long, c'est quand on fait rien. Un livre de torture. Tu ne me diras pas adieu. Le jour où ma fille est née, la mer était grise, les vagues fortes, et pourtant le soleil brillait, donnant cette clarté des jours extraordinaire. Un bon bol d'oxygène, un peu d'iode et l'envie de consulter tous les livres documentaires sur l'univers marin. Le jour où ma mère s'est jetée par la fenêtre, on habitait au rez-de-chaussée. C'était pour rattraper le facteur. J'ai déchiré les pages du livre des morts et je les ai brûlées. Le jour où j'ai quitté ma mère,
j'ai voulu encore renaître et me livrer. Le jour où j'ai appris que j'avais un cancer, je me suis sentie assommée par la peur, la douleur que j'allais causer à mes proches. Et puis, je suis partie au combat. Voyage derrière la palissade. L'indifférence qui déshumanise. Vive le stylo à distraire l'Assemblée. Vive les fromages à pâte molle. Vive les bons imprévus. À bas, la tristesse qui arrête la marche vers le soleil. Vive les portes à ouverture rapide. Vive le stylo à distraire l'Assemblée. À bas, la Vive les bons imprévus. Les gens. Vive les portes à ouverture rapide. Le cancer qui détruit les vies. À bas la morale qui nous embrigade. Les vies. À bas l'argent qui régit le monde. Vive. À bas la télé qui vend du temps de cerveau disponible. À bas la télé qui vend du temps de cerveau disponible. À bas la télé qui vend du temps de cerveau disponible. Vive la joie qui fait sautiller les enfants. Vive le chocolat qui coule sur les doigts des gourmands. Vive la pluie à grosses cordes. À pleines dents. Vive les à bas le caca qui colle. Vive la neige qui crée à bas la viande. Vive l'enfant qui sourit. J'ai envie d'écouter la musique à fond. À bas le caca qui colle. À bas la nuit qui apparaît sans étoiles, sans terri. Vive la joie qui fait sautiller les enfants. Vive les papillons. Vive les papillons qui butinent les iris. Vive le vent d'hiver qui chatouille les cheveux. À bas les gros mots qui sont pas beaux. À bas la nuit qui apparaît sans étoiles, sans déri. Vive la bicyclette à découvrir les autres. J'ai envie de rire. De mettre un coup de pied dans la fourmilière. J'ai envie de courir dans les bois, courir dans les bois. J'ai envie d'avoir de beaux rêves en couleur. Courir le monde, de voir demain de bonheur éternel, de bonheur éternel, de bonheur éternel, de bonheur éternel. Et toute ma vie, je te demanderai de m'épouser. Même si tu me dis oui un jour. J'ai envie d'écouter la musique à fond. J'ai envie de courir dans l'herbe. De courir dans l'herbe. J'ai envie de mordre. J'ai envie de mordre ta joue. J'ai envie de mordre ta joue. Couper du bois. J'ai envie de rien. J'ai envie de rien. J'ai envie de toi. J'ai envie de mordre ta joue et j'ai envie de toi. J'ai envie d'aller voir la mer, de me rouler dans l'herbe.
Quelques commandements. Tu retourneras la poubelle pour défroisser l'idée rejetée. Tu laisseras une phrase en suspens avant de te coucher. Tu marcheras dans tes histoires ou avec elles, comme il te plaira. Tu laisseras reposer un texte comme on fait reposer une pâte pour qu'elle lève. Tu ne craindras pas les maladresses du premier jet. Tu ne perdras pas tes notes. Enfin, essaie. Tu n'écouteras les critiques que d'une oreille, mais d'une oreille quand même. Tu écriras d'une pointe légère. Tu réveilleras les neurones. Tu trahiras les menteurs. Tu désespéreras les compétiteurs. Tu réuniras tous les gars du monde. Voir autrement. Les souvenirs du goût. Miam, je me souviens des fraises du jardin de mon père. Élu de mon cœur, c'est toi la fraise bien rouge. Salade de fraises, tu m'apaises. Liesse rouge, fraise rouge, bouge, bouge. Soudain, je vis là, à 1 mètre de mes pieds, une toute petite tache rouge. Je m'abaissai, regardai de droite, de gauche, devant, derrière, voir si la colère de mon pépé ne traînait pas dans les parages. Personne. Je m'accroupis et avec précaution cueillis la première fraise des bois de la saison. Toute petite tache rouge, granuleuse, prometteuse d'un goût savoureux. Elle était là, au creux de ma paume, entre ligne de vie et ligne de cœur. J'étais là à la regarder et à rêver, quand soudain, une main s'abattit sur mon épaule. Je sursautai tant que la minuscule fraise tomba. Tu n'as plus qu'à la retrouver si tu veux la déguster. Pendant des heures, j'ai épluché mes branches de rhubarbe, les ai coupées en tronçons pour faire compoter une nuit dans le sucre. Rien qu'en y repensant, je sens de nouveau l'odeur et le goût. À l'heure du repas, je vous attendrai dans la cuisine. Si vous vous perdez, pas d'inquiétude. Suivez la bonne odeur de tarte au maroilles. Né du vin. Je sens que j'ai une pêche d'enfer. Mais faut pas me courir sur l'abricot, hein? Sinon... Tu veux dire haricot? Quoi tu dis, toi? T'es aussi sourd qu'un pamplemousse? Oh, fais pas cette tête-là. On dirait un champignon qui a fait une fugue et qui avait pas la figue. Tu veux dire la frite? Oh, et puis flûte, hein?
Va pas m'écraser ma banane à me taper sur la tête. Oui. Maintenant je le sens. C'est de l'alcool de pruneau aux notes fumées d'un riz basmati qu'aurait trop cuit dans le musc. Boire un petit muscadet, allongé sur le foin coupé. Ah ça oui, ça sent les vacances. Le soleil, l'orange, les agrumes sucrés. Arrête de rêver. Ta réglisse est sans canaille au chocolat. Ouais, je suis marron. Je sais, j'ai toujours aimé le chocolat. Ça me rappelle le magasin. Oui. Oh, il y avait aussi l'odeur... Attends, ça va me revenir. De caramel. De nougat? Mais non, c'était la violette qu'empestait le magasin. J'ai jamais eu d'odorat. C'est ton rhume des foins qui fait de cet effet. Dis, tu te souviens qu'on en avait planqué? Du foin? Mais non, des violettes. On s'est pris un de ces savons. Un citron. Même que le fermier nous tirait dessus en nous envoyant ses pruneaux dans les fesses. Aïe. La peur qu'on a eue. Même que t'es allé au cabinet, qui sentait pas la fleur de l'amour. Tu vois de laquelle je veux parler. Batin, t'es vraiment un singe, toi. T'as vraiment rien sur la banane. Bon, c'est pas tout, mais faut qu'on rentre. Il reste des harengs grillés. Les châteaux gourmands. Je suis la princesse du château des goûts amers, où tout va de travers, mais je rêve de changer d'univers et de trouver le royaume camembert où tout serait goût salivaire. Un palais de reine, avec des tours en sucre d'orge. Mon lit est fait de bâtons de réglisse, ma couverture est en sucre d'orge. Sur le toit, il y aurait du chocolat en forme de latte de bois qui coulerait sur moi. Oh, qu'il est beau mon château! Dommage qu'il ait fallu avoir l'âge du diabète, du cholestérol, des triglycérides pour ne pouvoir que le regarder. Il est comme je l'avais rêvé. 4 murs délectables, au goût appétissant, bien que depuis le temps, ils sont peut-être devenus rances. Odeur. Toucher, faire, lire les livres. Les bruits des animaux. Partageant cette volière, les canards racontent Mérécourt en cancanant, car c'est leur coin-coin. Et le poulet qui piaille se prend soudain pour un aigle.
Imaginez, vous entrez dans un univers rempli de sons et de chuchotements. Fermez les yeux et tendez vos oreilles. Un jacassement retient votre attention et un gloussement vous étonne. Soudain, vous ouvrez les yeux et vous découvrez ce lieu. Une centaine d'oiseaux vous entourent. Après un éclair fou et hilarant, la porte de la médiathèque de Méricourt s'ouvre. Une volée d'hirondelles s'envole en trissant. Faut-il que le jargonne pour voir les dictionnaires de philosophie s'ouvrir béatement devant le cygne trompettant? Je viens dans la médiathèque pondre mes œufs sur les livres. C'est là que mes premiers œufs ont éclos. Un jour, aussitôt entré dans la médiathèque, j'ai vu un singe qui lisait un livre. À l'intérieur, j'ai vu des serpents. Alors, j'ai sursauté, puis cocoriqué. Je suis jaune. Ma mère est ovipare. Un jour, j'ai vu mon père sursauter. Il avait vu un serpent. Quoi? Quoi? Sommes-nous? Qui sommes-nous? Quoi? Qui sommes-nous? Qui sommes-nous? La caille commença à margoter, à bredouiller, à faire phrase, à murmurer aux oreilles de l'alouette. Que dans cet espace, il y avait de quoi faire, il y avait de quoi s'exprimer, converser, causer, entretenir un savoir. Moi, le coq, qui habituellement réveille autour de moi en chantant à tue-tête « Cocorico! Cocorico !» Ce matin, je fus surpris d'avoir été devancé par les animaux de la jungle et n'ai su que bredouiller et chuchoter mon air préféré. Cocorico! Cocorico! Pénétrant dans cette jungle, je fus étonné de voir s'y élever une maison emplie de livres, une maison qu'on appelle médiathèque. Je pense entourant cette maison, plein de bêtes féroces mugissent, rugissent, sifflotent. Alors, je me suis arrêté de chanter pour écouter ces cris étonnants, annonçant l'arrivée de cette maison du livre où il y avait jadis des personnes qui parlaient, des personnes qui partageaient des idées. Le lion rugissant, gueulant, criant des sa force s'échappant de ses griffes. Les oiseaux sifflotant la chanson Cui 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 des amis de la vie dans les livres est écrite, suivi d'un serpent sifflant et rampant, versant la nouvelle dans tout le pays. Ça y est, elle est enfin arrivée, notre médiathèque adorée. Et moi le coq, bec cloué, je n'ai su
Cocorico Patrico annonçait la nouvelle, devancé par ces animaux féroces qui ont crié « C'est ouvert! C'est ouvert! C'est ouvert aux poussins, tigrons, chatons, etc. » Miaou, cocorico, grrr, à leurs parents, grands-parents. Les livres des humains, ils sont enfermés à jamais. Rythme ta ville. Il ne nous a pas demandé la Lune. Il est passé par la Lune et Méricourt ne le connaît pas. Il faut dire que pour le futur, un long chemin n'existe pas. Et comme la ville lui a fait bonne figure, il est descendu jusque-là, à trottinette, à toute allure, à trottinette. Et la Lune a ri de tout ça. Il a montré à la Lune que Méricourt valait le détour. Il a dit à tous les petits de lui faire visiter la ville. Et alors là, on a créé Zita et son copain Mario pour vivre la grande aventure de devenir explorateur. Il a demandé aux plus grands d'aller voir les grands-parents pour récolter leurs beaux discours sur les jeunes de Méricourt. Il a demandé aux ados d'aller prendre quelques photos, quelques visages et expressions d'un quartier de Méricourt. Et alors là, nous voilà réunis, dans la joie et la bonne humeur, pour raconter notre aventure qui l'emmènera vers le futur. Rendez-vous à la palissade. Maintenant. Ah bah, y a